kohtusime sumedal ööl. Sina tulid otse töölt, eile alles käisid seal. Kallimas ma pettuma peab, südamele tuli ma tunnud, teiku tunnud, et mu tee. Saad pärast ära võtta sõna. Tuleb aga välja, et täna oli siin majas selgelt kaameras perset lihtsalt. Ma nägin Viktorit unes. Ja siis ta lõi kõigile noa selge. Et nagu mina sõn tema kästi läbi, siis ta lõi kõigile ja mulle ka noa selge. Ja see oli kuidagi imelik. Ma olen ka vahepeal teisi mehi unes. Knuti öine unenägu ennustas üsna täpselt. Ma eile vaatsime. Nii ja nuga, kus see putsis on? Ei olegi putsis või? Oi vittu küll! No mis minuti peal see nippel nüüd välja tuleb? No vaadake ise, ma olen toon süüaga peal. Täiesti normaalselt ilma mingisuguste... Ma usaldan oma chati, ütles mees ja sai permi. Raseduse lõpukuud ei olnud Jolanda jaoks, aga siiski kõige kergemate killast. Aga mul algasid valud siin. A few moments later. Kõigi selline korralik lõige. Siis tuli minu juurde doktor, kes teatas, et nad opereerisid ära minu parema munajuha, mis oli 360 graadi keerdus. Aga, et noh, et see mulle väga nagu kaasa ei aidanud, eks ju. Ta tuli täpselt üks kuu enneaegsena. Mida? Juba putsis või? Mis siin oli nüüd üldse? Mina ei tea, sõid pohku ju, ei või? Näiti värske topi armi. Ma ei tea, see on mingi suht saavi vist. Ei või? No ma ei tea, saame teada ju. Selles suhtes, et... Ma võin ühe väikse puhkuse välja võtta küll. Ma permi saada ei taha, aga ma väikse puhkuse võin välja võtta küll. Pitsid sinu jaoks. Long plant. See võib pitsisegi minna. Nägi ära või? Nüüd nägi. Ei näinud. Mida vittu? Ta liikus. Ta on idioot, või? Kuidas ta näinud? Ta vaatas mingi kolm korda sulle näkku, ju. Ta oli suumitud, või? Tallinna keskhaigla... Jolanda! ...kus ta sünnitas oma esimese lapse... 40 päeva. Kul on see safe üldse, või? Ega nad mingi ei näita, kuidas see mingi välja tõmmatakse see laps kuskilt, jah. Usaldan või? Aa, see pole safe või? Mingi vittu on näha või? See näeb poolenist nibu või? Mida vittu? Lõpetake ära türa, päriselt või? Selle Jolanda omasid näeb või? Poja Aleksandri. Mis minuti veel näeb? No türa, mida vittu ausalt? On see nüüd safe või see ei ole nüüd safe? I'm so sorry. You guys are fine. Kiirelt edasi, kiirelt. Damn, I just have to think on this one. Oh, this is so hard. I think I'm going to... Kus ma pidin teadma? Number 2. This was not the one that I wanted to make. Kule see kaks on ka ju mingi rõve. I'm so sorry. I love your outfit. You're Thank very you. Cute. I love yeah. your pearls. Thank They're you so, so much. No, perse on suht hea, aga ta ei olnud ka nagu kena. Yes, sir. Fuck off, ausalt. Lõpetage ära. Oli seal natuke tõre, kellest me nüüd rääkima hakkame? Juttu tuleb ämmaemandast. Tema nüüd hoolitses sinu eest peale sünnitust või? Ei, õnneks mitte.
Jolanda sõnul olid ämmaemandad haiglas nii sünnituse ajal kui ka vahetult peale seda temaga äärmiselt sõbralikud. Mind kirjutati sinna sisse, on ju Mida vittu? Mis asi see nüüd oli? Sünnitus järgsesse ja esimene ämmaemand, kes minuga tuli tegelema, oli üle keskmise Türa teid ei saa usaldada lihtsalt. Türa teid ikka jõud rõvedad inimesed. Täna ühte huvitavasse workshopi, low down workshop või? Jah, low down, jah. Pusa peal on ka olemas. Ja siin käib ka mingi autoteidus, et siin on ma vaatan vanema. Foogu. Ära Foogu, sa oled täielik häilvik. Sa ikkagi saad aru. Oi, plää. Saad aru, et Foogu on nii räige häilvik. Tog alaviiva helbi viskas üksi subi. Vend saadab mulle siukse kirja. Anonymous. Anonymous. Ta väidab, et ta on anonymous. Aga saad aru, ta vahetas oma nime ära, ta vahetas oma pildi ära, aga saad aru, et eelnevad postid, mis ta on mulle kirjutanud, ma näen ta nime ju, türa, ma näen ju kõike, mis ta on kirjutanud mul. Türa, ta on ikka täielik häilvik, ausalt. Saad aru, türa, ja ma pean siukest inimestega rääkima mingi sõja teemadel ja sellest, et mis võib juhtuda ja mis võib edasi saada. Saad aru, ja need vennad isegi, oi vittu, ausalt. See vend isegi ei viitsinud uut kontot teha. Ta lihtsalt vahetas oma nime ära ja tõmbas kirja teele lihtsalt. Kuna sa Fogu oled ikka täielik häilviklised ja see on kõik, mis ma ütlen sulle. Ta ei olnud valmis ennem sellest rääkima. Haavad olid liiga värsked. Täna on aga ta jõudnud järeldusele. Ta lihtsalt, tal ei olnud varem raha vaja, nüüd ta teab, et okei, läbi kohtu saab mingit pappi nõuda vaata, et noh, tõmmame selle vana teema käima. Et ta ei taha seda lugu ka unustada ja vaiba alla pühkida, vaid ta tahab seda täna siin ja teiega jagada. Ma ütlesin, et ma jään vabatahtlikult üheks ööks veel, sellepärast, et ma olen nii kurnatud füüsiliselt kui emotsionaalselt. Nädal aega tuli Jolandal Okei, see on nüüd natuke mingi teine. Mine putsi, mis asi see on? Select all images with finish my pairs. Mida vitt ausalt? Täitsa putsist türa küll.